Kaya min dyan ipaharangan dyan tak langi-langi ya. Jadi apa antu sifat na ni kanang inumbalo. Apa ya ba aji? Sifat na ular ka. Nga ba na Kung nabasarbatan na mo cari bala na kalengke. Akala kitin ro. Ingka pun na ilalang patangka kaya napiti tak langi-langi. Apa ya harang? Sifat bawi na pake. Jadi apa antu sifat na kanang inumbalo. Pun natido, niram pa ko tumutor di balano, nirin-rin pa ko. Nirin motor. Sifat tido nganjo. Jadi misalnya ni paharangang, ni kana yang nginom balo. Kaya hilarang kaya nginom. Kung niyo kung nginom, yung kasipanan nyo. Apa ya baja nyo sipat na po na baja pagkasa na motor kitin ro. Sipat na ular ka. Jadi apa antu sifat, jadi pun na ano nanto ni kana yang nginom balo. Balot nipa, lipat na. Lipat na. Balot tala, alata.